Amazing. Oh, Evi Masamba. Oh. Oh. Evi. Pembagian suara. Halo sobat jurnal, kembali lagi saya Bang Al Setia menemani Anda dalam my YouTube channel Al The Jurnal. Asik, seru banget. Terima kasih banyak sobat jurnal sudah mengklik video ini. Itu artinya kita sama-sama akan mereaction penampilan tiga dara Sulawesi yang cantik, yang anggun, menyanyikan lagu Puade Papoji Koma Pojiki, Cinta Bilang Cinta versi Bugis dan juga versi Bau-Bau ya. Kalau bahasa Bau-Bau, bahasa Wolio. Langsung saja ya, kita lihat. Ini ada selfie sang penyanyi cover Puade Papoji. Dan juga ada Evi Masamba. Dan juga WOD Pop Academy. Sama-sama tiga dara ini bintangnya Indosiar. Dan juga sang juara di Liga Dangdut Indonesia untuk selfie. Dangdut Academy untuk Evi Masamba. Dan juga Pop Academy untuk WOD Pop. Popa, langsung saja kita reaction ya. Seperti apa sih mereka bertiga menyanyikan lagu yang sangat fenomenal ini? Yuk, langsung saja kita reaction. Tapi sebelum kita reaction, saya ingatkan kepada teman-teman semuanya yang baru bergabung, jangan lupa subscribe dulu my YouTube channel, klik like, comment, and share ke teman-teman kalian biar kita sama-sama di sini seru-seruan mereaction penampilan-penampilan dari teman-teman yang ada di Indosiar. Langsung saja kita nonton. Ini dia. Selfie Evi WOD Cinta Bilang Cinta. Let's check it out and let's play. Oh. Oh, WOD. Oh, langsung bahasa Wolio ya. Aduhai, berharap dan telah menaruh hati. Oh, suaranya WOD. Macan festival dia nih. Lembut banget. Sedih banget nih lagu ya. Namun akhirnya aku ditinggalkan. Abuli aku. Suaranya WOD. Menyayat hati banget. Hatiku berharap dan menangis pilu. Tangi, nangis-nangis kali ya. Oke, masuk ke inti lagunya. Enak banget nih lagu ya. Thank you buat Adibal yang udah menciptakan lagu seindah ini. Nyaman untuk didengar, apalagi dibumingkan langsung sama Selfie dengan versi Bugisnya. Siapa penyanyi kedua yang menyanyi? Oh, Evi Masamba langsung. Oh, lagu Indonesianya nih ya. Oh. Kalau Evi Masamba tuh ya, ketegasan cengkok dalam mengeluarkan suara itu, setiap mengeluarkan suara itu kental banget gitu, ketegasan. Dia tuh tegas dan cengkoknya nggak lupa gitu. Jadi kayak dangdut tegas gitu ya. Entah mengapa aku merasa tampilannya Evi dong. Ala-ala miss dari negro-negro gitu ya. Seru enggak sih? Keren enggak? Keren sih kalau menurut saya.
Wow deh. Kau hanya tersenyum saja, tak terucap kata dari bibirmu yang indah. Kalau wow deh, sekali buka mulut gitu kayak gahar gitu, kayak ah mau makan apa aja dilahap sama dia, karena memang vokalnya dia tuh udah bulat banget dari tenggorokannya. Selfie, oh langsung bahasa Bugis ya. Masih dengan cengkok mautnya itu ya, yang keriting-keriting itu ya. Amazing. Oh, Evi Masamba akhirnya menyanyi dengan versi Bugis ya. Yang kita tahu Evi Masamba kan juga Bugis ya. Jadi kita ulang kayak gimana ya Evi Masamba menyanyikan lagu ini. Us. Oh, ada ini ya, ada keriting-keritingnya itu ya. Oh, hati. Kedengar? Oh, itu bagian-bagian yang tersulit. Enak banget sih kalau Evi Masamba digabung sama Selfie, apalagi ada Waode yang mendukung. Lengkap banget nih ya. Disaksikan sama Rara. Ini Agnes ya. Oh bukan, bukan. Mas Agnes buka jilbab. Agnes Pop Academy maksudnya, yang juara kedua setelah Waode. Saya penasaran nih ya, Waode menyanyikan lagu Pode Papoji ini versi bahasa dari Wolio kayak gimana ya? Belum masuk ya? Oh, udah masuk. Gak ada artinya. Entah, ini ada. Entah mengapa aku merasa kita berjalan tanpa arah tujuan. Oh, ini sama ya bahasa Indonesianya. Osaka Todonai. Disambung sama Selfie dong. Disambung sama Selfie dengan bahasa Bugis. Kita ulang dikit ya. Soalnya pas tabrakannya itu keren banget gitu. Pas masih WOD-nya masih disambung sama Selfie. Lanjut. Yap. Selfie. Oh. Selamat datang malala. Lanjut. Evi. Pembagian suara. Oh, Evi. Dia ya dong yang suara nada duanya dong. Waode ya, Waode masuk dengan bahasa Bugis disambung dengan Evi. Oh, Evi suaranya. Oh, Evi tinggi banget. Keren sih. Keren. Merinding aku. Oh. Di ini selfie ngasih kasih ke Waode, tapi Waode-nya ngangguk-ngangguk doang. Oh,
Ih, keren banget. Udah selesai aja, padahal kan kita masih pengen nih. Aduh, ini konser apa nih ya? Konser Sulawesi ya, Semarak Indosiar Sulawesi. Waduh, luar biasa banget penampilan mereka bertiga ini. Andalan dari Sulawesi banget nih, mereka bertiga. Aduh, mana nih, mana. Oke, di sini kita menyaksikan suaranya Evi Masamba, ada Selvi juga dengan karakter khasnya, cengkonya dan Waode dengan gaharnya, macan festivalnya. Sama-sama memiliki karakter yang sangat-sangat-sangat kental gitu untuk bersaing gitu. Pokoknya kalau kita dengar Selvi dengan lagu Poade Papoji ini udah identik banget dengan Selvi ya. Nggak ada yang bisa mendandingi atau mengalahkan pada saat Selvi yang menyanyikan lagu Poade Papoji ini. Walaupun Evi Masamba berasal dari Sulawesi Selatan juga dan menguasai bahasa Bugis, tapi tetap lagu ini pakemnya ya memang Selvi ya mah. Dengan karakter cengko yang keriting itu memang nggak bisa diragukan lagi. Tapi Evi juga menyanyikan lagu ini unik banget karena dia memiliki karakter khas dengan lengkingan tinggi itu, sampai kolaborasi bertiga pun dia lebih menonjol suaranya karena memang dia suaranya tinggi banget tuh ya kan. Berbagi nada Evi unggul banget karena dia mengambil nada yang paling tingginya. Nah, sementara mereka berdua ada Waode dan juga Selvi sebagai pengimbang dan pemerdu gitu. Dan kalau versinya Waode dengan bahasa dari Wolio, dari Bau-Bau, ya ini menurut saya keren juga karena ini agak susah gitu untuk mencarikan nada kata-kata yang pas sesuai dengan nada yang ada yang udah dibuat sama Adibal ini, lagu Cinta Bilang Cinta. Dan Waode saya bilang sih kreatif banget karena bisa mendapatkan kata-kata pas untuk menentukan nada-nada dari lagu Cinta Bilang Cinta ini, Poade Papoji Koma Poji. Keren banget, sukses kalian bertiga. Ada Evi Masamba, Selvi Amai dan juga Waode Papa. Semoga karir mereka bertiga lancar, meroket ke atas. Oke, Sobat Jurnal, terima kasih banyak sudah menonton Bang Alm reaction penampilan dari tiga dara Sulawesi, sang juara kita. Ada Evi, Selvi, Waode di my YouTube channel Al The Jurnal. Terima kasih banyak Sobat Jurnal. Jangan lupa saya ingatkan kepada teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa subscribe YouTube channel, klik like, comment, and share ke teman-teman kalian biar kita sama-sama di sini mereaction penampilan yang seru-seruan dari artis-artis di Indosiar. Dan juga teman-teman, saya ingatkan kepada kalian semua, jangan lupa nonton video Bang Al yang lainnya karena masih banyak lagi reaction-reactionnya tuh tentang Selvi, Evi, Waode dan juga artis-artis yang lainnya yang ada di Indonesia. Saya Al pamit, see you next video and bye bye. Pua daireku tongang mapujiki ajamu gatung ngalun rana adamu.